Ko paja. Dulu uda paja ko pernah dicilok, diperkosa, sampai maningga dek. Tu pulang baliak awak tu ni yo. Kini cito e, awak sikap paja ko. Tu. Pulang baliak awak. Oke. Nenang deh. Nih, dia Om Pajar dibawa urang maliang. Apa itu? Dek ang. Dia mang lari ni urang maliang tadi. Di ma? Nah, kingkin lari di dalam juang nah. Iyo. Si paja batang, paja dek paja batang nah. Kini yo dia nyo. Jan banyak tanyo ko siko. Lai tahu ko ndak? Dulu uda tu, adiak aden dicilok, sampai diperkosa, tu mati. Kini kau takah tu kami buek. Kami bunuah. Diam! Diam dulu. Mati. Wah, adiak den. Ang tahu dak? Adiak den urang perkosa sampai mati. Dah salah kan? Cak! Dorong, dorong, dorong. Lah, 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 lah. Nanti dia nggak mengajar sini. Hoi! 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 Mangasai kawan juo ah. Wah.